Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 103, versíkulo 2 te ku 5 i versíkulo 8. Mi alma alabá Señor, no lubidá ningun di su fabornan. E ta pordoná bo tur bo kulpa i ta kura bo di tur bo dolónan. E ta salba bo bida for di graf, ta rondoná bo ku bondat i ku ternura. E ta kolma bo añanan ku biennan, bo hubentut ta renobá manera un águila. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. Rumannan laga nos no lubidá Señor su fabornan i sabi ku Señor ta yen di pasenshi i bondat amoroso pa kada un di nos.